Nyob zoo nawb kuv tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus na yom. Hnub no tuaj nrog kuv niam tij nkawd luaj teb na. Coob npaum no na, phooj ywg sawv daws, txhua leej txhua tus na, coob npaum li no na. Lub caij no ces caij ua teb ces coob npaum li no na. Qhov taub hau tas zog cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Pob tom los mus na. Pob tom los mus li no, li qhov nej pom no, coob tiag tiag na. Coob tiag tiag na txhua leej txhua tus, cov phooj ywg cov niam cov txiv cov kwv cov tij. Xyoo no ces peb yuav luaj kom tag rau phab no saud ua tej pob kws Nyab Laj na. Cov neeg coob npaum li no na, cov phooj cov ywg, niam cov txiv txhua leej txhua tus na. Ntawd kub kub li no na. Cov phooj cov ywg cov niam cov txiv txhua leej txhua tus. Ntsib nej li no na, li tav su peb noj su mam li thaij rau nej saib na cov phooj ywg sawv daws na. Cov phooj ywg na, kuv coj mus saib sawv daws noj mov ntxuag dab tsi na. Sawv daws noj mov ntxuag dab tsi. Noj mov ntxuag zaub qaub, ntxuag zaub qaub thiab ntxuag kua txob na. Phooj ywg sawv daws yom. Twb noj thiab tab sis mas kuv noj tsau ua ntej na. Qe thiab zaub qaub thiab nrog rau kua txob thiab. Phooj ywg sawv daws na. Phooj ywg sawv daws yom, li no coj nej mus saib lawv pawg pem toj no seb lawv noj mov puas qab na. Saib seb lawv pawg pem toj noj mov puas qab li cas. Zoo li zoo nws hnav nws cov khaub ncaws hais thiab ho. Koj tawv zoo zoo hnav npib zoo zoo. Mov ces no no na, noj qe, noj kua txob, noj zaub qaub. Sawv daws kuj noj tsau tag thiab tab sis mas kuv mam thaij tom qab rau nej saib. Nrog rau noj ua yib muv tib si na. Thooj nej pom kuv mam rub ze no nej saib na. Thooj nej pom no yog yib muv na. Yog yib muv toj nkeeb ntag cov phooj ywg sawv daws na. Teb, teb ntau tiag cov phooj ywg sawv daws. Nej los saib no na, hnub tshiab puag tej zoo, kuv mam thaij nej saib dua na. Noj dib na, noj dib na. Noj dib, dib dej na. Tshav ntuj kub kub tas zog. Coob tiag tiag, hnub no ntshe peb twb muaj, xav lab dav ntawm tij nto 27 28 leej lawm. Tab sis mas ib co noj mov sab tod, sab roob sab tod lawm. Coob tiag tiag. Yog peb cov no ua YouTube mas peb tuaj liaj teb peb nce dua lawm yom. Coob tiag, cov phooj ywg sawv daws. Ces nej noj nyiaj los peb txhob ua tsam nej tsis tau nyiaj noj. Phooj ywg na, Nas Mus, tus kwv no yog tus mus muab kiag na, nws muaj peev xwm kawg nkaus na. Nws muaj peev xwm kawg, nws muab tau nkaus daim nas mus loj mus no. Nws muaj peev xwm tas tas na. Koj ua cas koj thiaj muaj peev xwm mus ntau kwv? Tsis muab tas li qhov yus muab muab xwb mas. Es koj puas faib kuv thiab? Faib rau ib ntsis rau. Phooj ywg sawv daws na, nws muaj peev xwm kawg nkaus no, nws hais muab li qhov nws muaj peev xwm no na. Coj nej los saib li no, muaj qhov tshiab mam coj nej los saib dua na, cov phooj ywg sawv daws. Nyob zoo na, cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus na. Ntawm no kuv yuav coj nej mus saib kuv cov nyuj na, cov phooj cov ywg cov niam cov txiv cov kwv cov tij yog. Lub no yog kuv lub tshav na. Tag nrho qhov li nej pom no, no rau pog no los rau qhov no na, los rau qhov no ces yog kuv pab nyuj du lug na, cov phooj cov ywg cov niam cov txiv txhua leej txhua tus na. Los mus no, pog pem no na, cov nyuj no na, cov nyuj no ces yog kuv li na, cov phooj cov ywg cov niam cov txiv txhua leej txhua tus na. Kuv mus thaij kuv cov nyuj rau nej saib na, cov phooj cov ywg cov niam cov txiv txhua leej txhua tus. Nyuj coob npaum no na, tshav loj loj dav dav pob pem no na. Cov phooj cov ywg na, pob pem qhov li nej pom muaj lub npaum laj no pog saud los mus na, yog kuv lub tshav du lug na. Tab sis nyuj coob ces nyuj muab noj zaub nkoog nkaus li no lawm na, cov phooj cov ywg cov niam cov txiv txhua leej txhua tus na yom. Saib na, cov phooj cov ywg na, cov niam cov txiv txhua leej txhua tus na yom. Kuv coj nej mus saib kuv cov nyuj na, coj nej mus saib kuv cov nyuj txhua txhua tus na. Phooj cov ywg cov niam cov txiv txhua leej txhua tus, tag nrho sawv daws txhua leej txhua tus na. Yuav coj nej mus saib na, kuv cov nyuj du lug coob npaum no na, cov phooj cov ywg cov niam cov txiv cov kwv cov tij txhua leej txhua tus na. No tag nrho pab no yog kuv pab nyuj na, cov phooj cov ywg cov niam cov txiv txhua leej txhua tus. Tus no yog tus me nyuam xyuas nyuj na, kuv tus me nyuam xyuas nyuj. No yog kuv tus me nyuam xyuas nyuj na, zoo nkauj kawg kiag na, cov phooj cov ywg na. No kuv tus me nyuam xyuas nyuj, seeb seeb tag zog na. Tus no tus me nyuam heev na, cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv cov kwv cov tij txhua leej txhua tus na. Nej nrog kuv saib seb nej ho puas pab kuv nyiam kuv cov nyuj na, cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv txhua leej txhua tus yom. Coj nej los saib li no na, hnub tshiab muaj qhov tshiab mam thaij rau nej ntsia dua na.